Horas samanginang pajupang hitamuse di channel YouTube namion marhitiaka pikiran nami na mungkin boy pamorahok kita di pangaradiota di jamita pertangyangan songoninang jamita di hari Minggu si ganuk Minggu. Di tikion naing patol hason nami tuhita marhite video on ima pikiran nami na mungkin boy pamorahon manang banguru pihita di turupuk jamita na naing si patol hasota di hari Minggu tanggal 10 Februari 2024 jala turpukta disi imana tersurat di Markus bin Dusia ayat 2 sahat ro di ayat sia dohot tema Yesus do anak ni debata tangihon hamuma ibana. Markus bin Dusia ayat 2 sahat ro di ayat sia. Amanginang luktakas hujahahami turpuhi jala hujahahami akka naboy mangurupi hami laho patol hason pikiran nami marhite video on na perjulu hu pikir hami sian turpuhon marsangap Tuhan Yesus di dolok saunari molo tu dia pehita merdalani manang merdalan manang nalau itor murado idauta aka baliho manang aka spanduk nalaho patandahon gowarni sasahalak mungkin nasohya tabegi tai damai dia ka baliho jala tabegi sian aka halak na asing jala tabuto gowarna aledang apala takas rupani tatanda anggo halakna holan gowarna do tatadda. Di kontestasi politik na naing patupaon di bangso negara ta saunari macego danglo mace torop na patada hodirina di Papua kana torop asa dalan lahu patada hodirina di patupa akka kartu nama di patupa akka pertemuan spanduk baliho iklan TV dengan satu tujuan adalah promosi memperkenalkan diri asa haduan dipilit nasida. Lomodor hari nasida mulam torop laho mananda nasida. Alai tongdo dipilit nasida aka tim sukses na negwaran nasida rupani tim inti. Alai sipata aka tim inti dohol akan namangula rap dohol nasida molo sinukun pe ise doi bana langa pelata kas ditanda nasida aka na dipromosihon manang na dipatadahon nasida marhite baliho dohot nang aka marhite kartu nama. Di Injil Markus manang di Evangelium Markus dang naman dok rupani dang rikot hatop barita taringot tutuhat Jesus asa sahat ujung di fortibion alai molo tapai hutihut hirana bahasa Batak na diatan sabar dulu belum waktunya. Nanti akan ada waktu yang lebih tepat untuk pewartaan pekabaran Injil itu. Nah masa di turpuk tahun, Yesus tadok majo hira songon tim suksesna dalam tanda kutip tim inti akasisean narap dohot ibana dalam dipakai Yesus tunasida laho patadahot dirina laho patuduhon hasangaponna tuaka siseanna sinakin na tinogihon nai rap dohot ibana. Anggo dipikiratan yan langsung manian tu publik, langsung manian tu natorop, ditero suara na patadahon, odo anak kaholongan ni rohaku, oloi hamuma ibana, asai torporsea portibion. Aledang songoni sistem kerjana, manang dak songoni di patupa, di jodo akasiseani, manang rap dodot ibana sisiani lahomar nida hasangaponna. Namasa di dolok tabor matadok di terpukon ay disido namasai napajupang Tuhan Yesus rap dohot si Musa dohot si Elia na digombar di terpukon marsinondang nasida nasinondangan ni sinondang na adong di Tuhan Yesus tarajumi mai songon hagogok ni patiki di Tuhan Yesus na niwakili ni si Musa dohot hagogok ni suara panurirang di Tuhan Yesus ima marhite Elia aka
halakna sangat ditikina dipartikianna ropani. Saluhut nai nama sai patuduhon hasangapon ni Tuhan Yesus. Patuduhon hamuliaon ni Tuhan Yesus. Tutuna merlapatan mai di loas aka sisian nela homarnida saluhut nai asalam tambah porsion ni nasida. Akan ada misi besar menanti. Akan ada pekerjaan besar menanti. Perbarita naulion na naik sulahon nasida. Dan itu harus memaksa mereka keluar dari zona nyaman. Makanya ketika Petrus berkata di dok macai tabodo di son, Yesus melarang hal itu dan tidak setuju dengan hal itu. Manang di dok dang di boto na ni dok na ala memang misi mereka bukan untuk berdiam diri, bukan untuk tinggal di situ, tetapi misi mereka adalah untuk berjalan ke ujung dunia mewartakan firman itu. Babuahon harajaon di debata. Jadi dalam mewartakan firman Tuhan harus keluar dari zona nyaman, harus berani menghadapi berbagai tantangan, harus menyingkirkan rasa damai untuk diri sendiri demi kerajaan Allah, harus menyingkirkan rasa nyaman, tabu pakilalaan, tudirita demi banyak orang. Tu sido hidahami perdalan turpuhon asa nama saya tak pahami masongot dalan songot sada peristiwa menang nama salaho patadahon pahoton patakason panandayon nasida tu Tuhan Yesus Kristus ala nu ngaliling nasida mardalan alai panandayon nasida di perdalan nasida narap doh Yesus hurang takas dupe di ida nasida. Jadi marhite nama sai asalam takas di boto nasida isedo na di ihuton nasida isedo na rap doh nasida asa ditadda nasida Kristus do anak ni debata. Alai di nalahumula nasida tong do di popai manang tang do peontik kina di dok Tuhan Yesus di nasida lahu patol hasun saluhut nei aladang boy do pe murai atusan di nasida manang asa unang lalap nasida dicerita penampakan majo dalam tanda kutip di perjupangan di Yesus gabe lupa nasida misi di nasida na pinasahat tu nasida sasitong la lahu patuguhon diri nasida doi dung marnida hasangapon di debata lahu borhat tu portibion. Namang ihut hidar hami na patuduhon aha masibuanot tatu jamita sian turpukta manang sian natajaha songon ayat jamita dihita. Di pikiran nami marhite turpuhon di arahon mahita tong lahu marnida hasangapon ni debata di ngoluta siganopari. Kita diajak senantiasa untuk melihat kemuliaan Tuhan dalam perjalanan kehidupan kita. Kita memahami bahwa hidup ini adalah suatu kesempatan yang berharga untuk melihat kemuliaan Tuhan dalam setiap peristiwa, dalam setiap langkah kehidupan yang kita jalani. Dan itulah yang akan kita wartakan dan itulah yang akan kita hidupi. Ima nata baritahon tu saluhut portibion. Jadi marhite turpuhon di pikiran nami na perculu diajak lo sudehita laho marnida hasangapon ni debata di bagasan ngolutta siganopari. Marhite naung patar Tuhan Yesus Kristus dohot marhite holong ni rohana na pinatol hasna tuhita. Molo taida hasangapon ni debata diganup perdalanan ninggoluta siganopari. Marhitei mahita margogo marbarita nauli. Marhitei mahita marposni roha mandala ningolu siganopari. Marhitei mahita patuguhon haporsyauta laho paimahon hanguluan saliling nililing na dohot mandala ningolu di bagasan pos ni roha. Jadi marhite na taida sinondang hasangapon ni debata di ngoluta marhite aha mayamang marhite na masa di hita marhite asi ni rohana segala sesuatu peristiwa yang luar biasa yang dia nyatakan dalam kehidupan kita melihat bahwa kehidupan ini adalah suatu kesempatan untuk menyaksikan kemuliaan Tuhan, sinar kemuliaan Tuhan. Menyaksikan kemuliaan Tuhan itu artinya mengakui kasih-Nya, mengakui keadilan-Nya, mengakui keagungannya, karena itu semua terangkum dalam pengakuan akan kemuliaannya.
Dan selanjutnya itulah yang mendorong kita untuk mewartakan berita akan dia dan ikut bersinar sebagaimana dia dalam kehidupan, menyinari kehidupan. Marsinondang mahita, marhite turpuhon. Diajak kita marsinondang. Sian sinondang ni Tuhan Yesus nong taida hamuliaonna. Nong takas ibana sakon anak ni debata mangonjar hita laho marsinondang di ngulu si ganopare. Laho mamboan sinondangi tu ujung ni portibion, tu torop jolma. Di bagasan sada pos ni roha, Kristus do anak ni debata. Ibana na mga lihon hagukuon di hita, laho marsinondang di ngulu si ganopare. Menyaksikan kemuliaan Tuhan dalam hidup setiap hari adalah suatu kesempatan yang sungguh berharga, yang harus kita manfaatkan dengan benar, dengan ikut menyaksikan kebesaran kemuliaan Tuhan itu, kebesaran sinar itu dengan bersinar dan menyinari kehidupan. Tersongoniwa, huida hami amanginang di pikiran nami, anggiat boi mangurupi hita.